Donc, moi, des noms normandais, was ma lieutenant pendant mi hado. Puis j'aimerais ça vous chanter avec moi, ok? Ouais. Quan o to vegan un si ton nel de mo pan quash pedi pan men wat de mo pan e quando appende taia e con mi man de taguia penne che mia penne che mo nan men wat de me to vece che tu trenne was yo Nëmëse më shënë e dhe dagëvësh Të bugë të në bende në mi Më shënë më konë më kjavi Më shë që ku ke u të awi A kuatë në më U të asë mua Më shënë da këshu e që të man Më da këshu e më dë të an Get to train the wash yo The master mash me in the dawash The bugat on it bending the me Thank you.